J'ai comme la nostalgie d'une époque jolie, entre les murs de pierre, d'une grande maison débordant de chansons, d'amour et de lumière, où de gentils morveux remplissaient de leur jeu les échos du couloir, et bâtissaient leur vie harmonieuse et fleurie des nuits au grand dortoir. Dans la salle à manger, la chambre des jouets, jusque dans la cuisine, des meubles de bois blond habillaient la maison d'une simple patine. Un peu de son histoire gravée dans la mémoire de ces carreaux de terre. Dans le teint du miroir, la plainte du tiroir et mamie qui s'affaire. Et dans la cave sombre, explorant la pénombre des trésors partout, éveillant doucement dans nos esprits d'enfants les rêves les plus fous. Dans la buanderie, le labo de chimie, expérience fumante, l'armoire du bonheur, réserve de douceur, grand-mère compatissante. Frayeur à la clairière, un tracteur à l'envers et le grand-père dessous. Bonheur à la rivière, de baignade en hiver, en bataille debout. L'échelle de meunier témoignait au grenier de nos soiraisons douces. Confidence feutrée sur la paille allongée lorsque l'amour nous pousse. Bercé sur des genoux, un fil de voix tout doux fredonne une comptine. De longs doigts burinés courant sur le clavier chantent une sonatine. Le goût des choux fourrés, l'odeur du bois ciré, une usine en sommeil. La lueur de la lune, un grand feu sur la dune, une guitare s'éveille. Dans les jeux de l'été, pour cultiver l'enfance, on nous avait donné l'envie et la confiance, toute la liberté et toute l'insouciance qui permet de rêver un monde sans défiance. Et quittant les étés d'une enfance trop brève, quand l'envie nous prenait, on s'offrait une trêve, comme on vole un baiser à la fraîcheur des lèvres, d'un amour inventé au délire d'une fièvre. J'ai comme la nostalgie d'une époque jolie, entre les murs de pierre, d'une grande maison débordant de chansons, d'amour et de lumière, où de gentils morveux remplissaient de leur jeu les échos du couloir, et bâtissaient leur vie harmonieuse et fleurie des nuits au grand dortoir. Un jour baigné d'inspiration, de calme et de concentration, armé d'un morceau de papier, d'un bic et de quelques idées, je me plonge dans le tumulte flot de mes pensées occultes. J'essaie de transcrire en français ce bouillonnement insensé. Le nez penché sur mon bureau, je développe mon propos. Dans le respect de ma grammaire, c'est moi qui compte les pieds des vers. J'aime jouer avec les mots, j'en ai apprivoisé de beaux. Je les fais tourner sur un pied, je les nourris, je les distrais. Ils s'ébattent dans mon esprit, chacun vivant sa propre vie, sans distinction de beau, de laid, de mode ou de notoriété. C'est une valse interminable, c'est le grand baloche du vocable, dans ce classique russe ou lascive, au gré des consonnes constrictives. Alors, quand jaillit l'étrange spectre, j'eus bien de la peine à remettre les traits ingrats de l'alphabet sur un nom qui seul contrepète. C'était un bien vilain fantôme, rouge filé et dents de chrome, qui me dit, faisant des manières: « Oh, me reconnaissez-vous, très cher?
Vous connaissez? Non? Vous connaissez pas? Vous connaissez pas? Hein? Vous connaissez? Je fus charmée, je fus ravie lorsque récemment j'ai appris qu'enfin lassé de l'industrie, la mécanique et le grand bruit d'une conversion délicate, pieusement vous vous tournante vers les trésors de l'univers, la dialectique et la grammaire. Bien que la chanson, triste affaire, n'en soit qu'un art très secondaire, et cependant je vous adresse mes compliments et je m'empresse, j'y viens, de vous proposer mes lumières, puissent-elles éclairer vos verres, pour la finesse et pour l'audace, j'ai un talent des plus tenaces. Je vous apprendrai la diction, les sujets propres à réflexion, je vous apprendrai à dompter les mots qui semblent vous échapper. Je vous hisserai vers le haut, je vous rapprocherai de goût, je ferai marcher vos idées au pas de mon autorité. Et la mémoire me revient, le flou s'estompe, je vous vois bien, tyrannisant faute de mieux, quelque adolescent boutonneux. Marchant, un doigt levé au ciel, scandant d'une voix de crécelle, torturant les vers les plus beaux, rêvés par Racine ou Rimbaud. Alors je chasse le fantôme, je chasse le rouge et le chrome, je chasse l'idée de mater mes petits mots, mes protégés. Laissez dormir Hugo, laissez trotter les pas, petits pas de mes mots qui dansent le tango. Ils sont en liberté, ne les effrayez pas, à vos règles étriquées, ils ne survivraient pas. Laissez dormir Hugo, laissez trotter les pas, petits pas de mes mots qui dansent le tango. Ils sont en liberté, ne les effrayez pas, à vos règles étriquées, ils ne survivraient pas. Laissez dormir Hugo, laissez trotter les pas, petits pas de mes mots. J'ai rencontré Dame Passion et son insouciante folie, ni prince, château, ni dragon, un simple regard a suffi. Prise dans sa vague vicieuse, je goûtais sa chaleur sucrée, je me noyais, j'étais heureuse et son sourire me caressait. Mon cœur a envahi mon corps, mon esprit s'est fait tout petit. Je n'étais qu'instinct et encore, j'étais entière à sa merci. Et j'aimais la douceur du temps qui précédait nos entrevues, moi, héroïne de roman, lui fier, amoureux et perdu. Dame Passion n'est qu'un mammouth qui nous bouscule et nous déroute, plein de certitudes arrogantes d'une lave acide et brûlante. Et pourtant comme on la désire, comme on l'espère, comme on la souhaite, et l'insinue dans les délires de nos prometteuses fillettes. J'ai rencontré Dame Passion et son insouciante folie, elle était beau comme Apollon, elle était con comme la pluie. Avant de risquer de faillir, de m'abandonner ingénue de cœur, de corps et d'avenir, pour le pire, pour cet inconnu, sondant l'étendue du désastre, j'ai pu regonfler mon esprit, chasser de mon cœur le bel âtre. Comment l'avait-il envahi? Dame Passion n'est qu'un mammouth qui piétina ses derniers doutes avec les victimes béates de sa puissance scélérate. Et pourtant comme on la désire, comme on l'espère, comme on la souhaite, et l'insinue dans les délires de nos prometteuses fillettes. Petite,
avant de succomber à l'effroyable sentiment qui a bêtissé sans ciller le grand De Vinci en un instant. Sache que la passion violente les amants, puis les jette nus dans l'incompréhension méchante de son mépris béant et cru, qu'elle n'est qu'un leurre éphémère, douce gorgone, brune chimère, et s'éteint quand revient le jour. Que l'amour d'une vie entière se nourrit d'estime et tendresse, se nourrit d'estime et tendresse. J'ai rencontré Dame Passion, je l'ai laissée à sa folie. Chance, le bel âtre était con, le cœur a donc un peu d'esprit.